Hk'e shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ, dawˇ yaꞈ, k'oˆ yaꞈ, yaw yaꞈ, nyi yaꞈ, k'ai yaꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha. Caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui na g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ, co ha mehˆ shiˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpaw laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ chi awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ chi ve teˇ tawn htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ laˬ leh awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la-oˬ ve le. Yawˇ bon maˍ laˬ ve, bon tcuh suh suh hk'e te caˉ maˍ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la-oˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ leh peuˬ la hpawˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ ehˉ 13 htaꞈ ngaˬ hui taˍ nyi yaꞈ la ve teˇ htaˇ, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ aꞈ loꞈ-e, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ aꞈ loꞈ-e k'o hk'e leh, G'uiˬsha miˇ awˬ k'ai ve yaꞈ k'aw, k'ai ve yaꞈ k'aw hk'e leh k'ai sha leh chaw k'ai paˍ kaꞈ maˇ jaˇ oˇ ve lehˬ, moˍ naˆ awˬ hk'aw k'ai ve yaꞈ k'aw yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e te k'oˆ maˍ laˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, caˉ leh awˬ hawˉ k'awꞈ nyi yaꞈ la law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma awˬ to aoˇ aoˇ maˇ te g'aꞈ kuˬ toˇ leh, maˇ te pawˇ toˇ kaꞈ, maˇ te hko sha na toˇ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma te ve taˇ heꞈ aꞈ nyi a laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma a shu hpehꞈ ve le htaꞈ shiˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ cehˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve shiˍ gaˇ law k'o, awˬ shiˍ aꞈ mawˬ ve k'oˆ ve hk'e le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Caˉ leh, ka naˉ ehˉ 21 yaꞈ sheh, ngaˬ hui meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ g'aw laˬ ve htaꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ e tuˬ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai ve chaw chi awˬ hk'aˬ leh, mawꞈ k'aw ceh Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ tuˬ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ hk'a k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ taˍ mehˍ k'oˆ piˇ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aˬ leh, bon kaꞈ lawˬ puiˉ jaˇ ve le, bon kaꞈ lawˬ cheuˬ jaˇ ve, anˇ tuˬ kaꞈ te g'a ve le, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ te g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw anˇ tuˬ te g'a ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw anˇ tuˬ te g'a ve chaw htaꞈ maˍ daˇ ve maˇ heˆ le nyi a nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chaw kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, awˬ haiˬ te ve chaw-oˬ k'oˆ ve k'oˆ ve nawˬ dawˇ a nyi. G'uiˬsha Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw anˇ tuˬ te ve chaw le, bon lawˬ ve chaw le, awˬ haiˬ te ve chaw-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e le ve chaw le, Yeˍsuˆ awˬ haiˬ te ve chaw maˇ k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Awˬ haiˬ te ve chaw maˇ k'oˆ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ gaˇ law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'a te ve tehꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ a ve le. Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'a te ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ htaꞈ Yeˍsuˆ awˬ haiˬ te ve chaw maˇ k'oˆ laˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ a yiˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai shaˍ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ a yiˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, maˇ oˬ ve yehˬ k'a cawˬ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ, yehˬ shehˍ ma cawˬ leh maˇ oˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ leh yehˬ shehˍ ma cawˬ ve ceh tiˉ kaꞈ mehˆ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ daꞈ leh maˇ g'a sheˍ ve kaꞈ cawˬ. heuˆ daꞈ leh g'oˇ peˬ hk'aw hu-a ve kaꞈ cawˬ. Maˇ heˆ leh yehˬ k'a maˇ taˍ sheˍ ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve, laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve chaw deˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ pa awˬ e ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aw hk'e le ve le, kanˉ cawˇ caˇ te ve a le, nawˬ hui ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hk'a dehꞈ henˇ piˇ, cuˇ yiˍ cawˬ piˇ, shu hk'e le teˇ nyi k'o cheuˬ piˇ dawˇ ve, chi ve chi nawˬ hui ma awˬ pa awˬ e ve dawˇ law kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw, ponˬ laˬ htaˇ k'o te jaw le. Yaˇ nehˬ htaˇ k'o te jaw, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui yaˇ nehˬ tuˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'e ceh ceh awˬ maˇ mawˇ sheˍ le. Hk'e kaꞈ nawˬ hui hk'aˇ suh g'aꞈ mi la la yuˬ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ leh ngaˬ hk'e le ceh ceh maˇ mawˇ la sheˍ ve kaꞈ cawˬ le. Liꞈ henˇ tcuh laˇ ve chi awˬ, baˬ k'oˍ chehˇ leh gu shiˍ liꞈ henˇ la ve k'o yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve awˇ kiˇ lo le. Mvuhˇ shawˉ hk'aw k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ liꞈ yaˇ hk'e hk'a g'awˇ veuꞈ k'o leh miˉ chaw liꞈ k'oˆ hk'a g'awˇ doˆ pawˆ leh awˬ doˆ keu laˇ k'o laˬ ve teˇ geh awˬ moˍ ngaˬ hui awˇ g'aˇ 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 te laˬ ve. Coˇ kaˬ lo gu shiˍ hk'aˆ na pawˆ gaˬ laˇ leh teˇ hkui coˇ ve yaꞈ k'aw jaˇ awˬ, กรมทาง chehˇ ve coˇ ve hk'aw peuˬ ehˉ gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ awˬ laꞈ sha pawˆ awˬ te leh oˇ hk'aw peuˬ ehˉ hk'oˆ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ chi yaꞈ k'aw lonˉ hk'aˇ suh te coˇ liꞈ yehˬ lo ve. Hk'e te leh coˇ kaꞈ chehˇ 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 leh law leh mvuhˇ hpawꞈ awˉ naˍ liꞈ gaˬ leh coˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ liꞈ henˇ k'awꞈ k'awꞈ la teˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la leh aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e ve. Hk'e ngaˬ awˬ chu kanˇ baˆ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ ve ngaˬ maˇ shiˍ le. Chi pa taw awˬ chawˇ k'oˆ daꞈ piˇ ve, aˉ kanˇ baˆ te htaˇ k'o teˇ geh te mehˍ, ngaˬ liꞈ henˇ yehˬ maˇ k'ai leh k'oˆ piˇ naˉ awˬ chawˇ. Hk'e ve oˇ kaꞈ teˇ geh laˬ ve le. Hk'e kanˇ baˆ cawˬ teˇ geh te ve k'o, chaw mawˇ kaꞈ liꞈ henˇ yaꞈ ve meh naˉ. Oˇ ve chi chaw mawˇ dawˇ law ve chi ngaˬ liꞈ henˇ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi ngaˬ ve a loˍ aꞈ k'awꞈ te leh coˇ kaˬ lo yaꞈ k'aw jaˇ awˬ, heh puiˉ hk'aw mvuhˇ peuˬ taˇ hk'aw chehˇ ve le. Awˬ pa awˬ e dawˇ law ve ngaˬ maˇ te k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi pa taw leh ngaˬ pa ngaˬ e shaˍ leuˉ leh ngaˬ viˉ ngaˬ nyi kaꞈ naˉ awˬ lawn chi a shiˍ leh na g'a laˇ law k'o hk'aˬ hk'e le nyi ma luˬ jaˇ k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh liꞈ henˇ ve awˬ hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi liꞈ henˇ chehˇ ve chi ma ma ve awˬ pa awˬ e ga maˇ g'aˇ leh, nawˬ teˇ g'aˇ ciˉ ceuˬ leh nawˬ hk'e leh hk'a dehꞈ henˇ k'ai k'oˆ leh ngaˬ ceh henˇ tcuh laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'e leh ngaˬ ve a loˍ aꞈ k'awꞈ te ve le. Liꞈ maˇ henˇ ve naˉ. Chi pa taw leh yawˇ hui shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ nyi ma luˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve a loˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Chi ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ pa ngaˬ e ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ pa ngaˬ e ve a loˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ a loˍ aꞈ ngaˬ maˇ na g'a maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ a yiˇ maˇ te ve aꞈ pa taw leh ngaˬ ve a loˍ aꞈ ngaˬ a yiˇ te ve. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law a ve, loˍ ve leh a loˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ, dawˇ law a ve cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw beuꞈ daꞈ ve nyi ma naˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ ve pa taw, chaw yaˇ k'oˆ ve chi, teˇ yehˬ k'a hk'aw chaweh tiˉ kaꞈ, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ k'awꞈ leh k'awꞈ nyi nyi, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi le. Awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ, nawˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, dawˇ cawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ, a loˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, peu daꞈ ve mehˍ, maˇ shuˍ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ yehˬ hk'aw chaw ceh tiˉ kaꞈ, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ tawˆ la ve laiˉ g'aˇ tawˆ la ve chaw, dawˇ law ve maˇ shuˍ daꞈ leh te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ law k'o, chi ma ma ve chaw ca hawˍ daꞈ g'a tuˬ ve chaw maˇ ca hpehꞈ k'ai g'a k'o. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e mawˬ le cawˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw a tuˬ te ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ haiˬ te ve chaw a ma pa taw le le, nawˬ hk'e leh Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ te ve maˇ heˆ pa taw. Chi hk'e law k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hkuiˉ puiˍ maˇ ca leh ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'o, chi htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o, hk'a tawˍ lehˆ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e leh nyi nyi sheˍ. Yoˇnaˆ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Yoˇnaˆ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Yoˇnaˆ awˬ k'ai leh Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon ca maˍ-e. Ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ piˇ leh yawˇ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o leh ngaˬ ciˍ yaˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve Niˉnaˍveˍ venˇ haiˬ jaˇ ve pa taw leh, Yoˇnaˆ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Hu, G'uiˬsha nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ te gaˇ. Niˇnaˍveˍ venˇ chi haiˬ jaˇ ve maꞈ yaˇ shawˍ laˇ leh ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ fawˆ mehˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ ve k'oˆ ve chaw, chaw maˇ heˆ hk'e le ceh ceh te laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ maˇ ca maˍ-e gaˇ. Niˇnaˍveˍ venˇ a, nawˬ te luˬ piˇ awˬ yaˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ awˬ hk'aˬ leh mawˇ taˍ chiˆ ve a, taˍ chiˆ ve a k'awꞈ hpaw-e k'oˆ ve mawˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve, G'uiˬsha ve a loˍ Niˇnaˍveˍ venˇ k'ai k'oˆ ve, Yawˇnaˆ chi htaꞈ chiˆ mawˇ awˬ le mvuhˇ hpawˇ k'awꞈ hpaw ce. Yawˇnaˆ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te, yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ te ve k'o, yawˇ dawˇ law ve htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ yawˇ te ve. Chi htaꞈ pa taw k'awꞈ hk'e hpehꞈ la ve le, awˬ leh meuˇ dawˇ haˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a pfuhˇ ve pa taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu leh ngaˇ lonˉ k'awꞈ haiˉ dawˬ leh pehˬ shaˉ k'awꞈ hpeꞈ teh piˇ ve. Pehˬ shaˉ k'awꞈ hpeꞈ teh piˇ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'ai tcuh ve hk'e le a lo, chi taw taw kaꞈ te laˇ-oˬ law k'o, G'uiˬsha nawˬ leh chi taw taw ba hk'aˆ laˇ-oˬ law k'o, nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ law k'o, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ca te. Yawˇnaˆ k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ ve a, a lo nga jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ leh hehˉ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi sehˉ ce ca k'o, awˇ chi nyi awˬ hk'aw nawˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o G'uiˬsha ciˍ yaˍ tuˬ yoˬ mehˍ ca k'oˆ a ve k'o, yawˇ beuꞈ jaˇ leh le chi ma ma kaꞈ maˇ k'oˆ yawˇ. Niˇnaˍveˍ venˇ a, chi hk'e ceh ca k'oˆ hkui a ve a, venˇ chaw oˇ ve k'awꞈ dawˇ g'a k'awꞈ dawˇ nawˇ leh venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ caˇ tuˬ k'awꞈ ce ka leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ te pa taw G'uiˬsha venˇbaˆ hpehꞈ piˇ ve Yawˇnaˆ beuꞈ jaˇ. Nyi nyi hk'aˬ hk'e yaꞈ law le G'uiˬsha nawˬ ngaˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ chi yoˬ. Ngaˬ k'ai k'o nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ yaˇ mawˬ leh a le. Ngaˬ ve a loˍ hk'e nawˬ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve oˇ ve a fawˉ mehˍ tcuh gaˇ ve chi ve chi Yawˇnaˆ ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. Chi pa taw Yawˇnaˆ chi yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ te ve. Awˬ leh meuˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ maˍ piˇ le. Chaw awˬ shehˉ g'aˇ hpaˆ ve htaꞈ ngaˬ ve laꞈ meuˇ ngaˬ ve chaw, ngaˬ ve ngaˬ hpaˍ ve ngaˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ haꞈ ve. Nawˬ meuˇ a ve suhˆ cehˬ tiˉ cehˬ ceh ve suh ve kaꞈ nawˬ htaꞈ beuꞈ ve hk'e le, ngaˬ chaw chi ma ma ve ngaˬ g'a te luˬ te sheˆ law k'o ngaˬ nyi ma maˇ na tuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh Yawˇnaˆ G'uiˬsha k'awꞈ maˍ piˇ htaˇ Yawˇnaˆ chi yawˇ k'awꞈ na g'a la ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve k'o Yawˇnaˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve, ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'aˬ hk'e tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Moˉseˍ kaꞈ nyi nyi, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ chehˇ htaˇ, yawˇ awˬ to yawˇ shaˍ ve mehˍ laˇ, yawˇ Faˍlawˇ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ leh, Faˍlawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ te ve kaꞈ yawˇ na g'a ve. Awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ shiˍ ve chi yawˇ awˬ hk'e leh Yuˇdaꞈ chaw mehˍ tehꞈ Moˉseˍ chi yawˇ shiˍ ve k'o, leh yawˇ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve pa taw leh Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ yawˇ g'a ga piˇ tuˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ yawˇ g'a ponˬ piˇ tuˬ ve chi yawˇ na g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ ponˬ piˇ tcuh tuˬ te ve chi awˬ hk'e leh dawˇ law kuiˬ chi, G'uiˬsha awˬ hk'e leh Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ chi yawˇ ve awˬ hk'aˇ yawˇ te ve. Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ Moˉseˍ yawˇ mawˬ htaˇ, chi ngaˬ chaw yaꞈ ve yoˬ nehˬ dawˇ leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ k'awꞈ dawˆ leh shehˆ shiˍ pehˍ awˬ g'aˇ fiˆ sheˍ ve k'o le, yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'e le yawˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve chi G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve mawˬ leh, maˇ te nawˬ hui mawˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ daꞈ ve le, chi hk'e maˇ te cawˇ, haꞈ daꞈ cawˇ vaˬ. Nawˬ ngaˬ ngaˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw hk'e le dawˆ pehˍ a te ve laˇ. K'awꞈ na piˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, Moˉseˍ chi chehˇ maˇ hpehꞈ awˬ g'a hpaw e ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve maˇ heˆ ve pa taw leh, yawˇ ve a loˍ htaꞈ dawˇ cheˆ leh te ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ awˬ Faˍlawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ hk'e te ve kaꞈ g'a k'awꞈ hpaw e. Yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ te g'a k'awꞈ hpaw e chehˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi htaꞈ a yiˉ uiˍ jaˇ ve. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chi Yoˇsehꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chi, aˉ hk'awꞈ viˉ awˬ nyi geh teˇ geh chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˍ piˇ mawˬ piˇ ve chi, teˇ nyi k'o nawˬ viˉ nawˬ nyi kaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ g'a peu tuˬ yoˬ. Teˇ nyi k'o nawˬ pa nawˬ e kaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ g'a peu tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi Yoˇsehꞈ htaꞈ maˍ piˇ ve. Yoˇsehꞈ chi yawˇ mawˬ ve, uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw yawˇ shiˍ ve. G'uiˬsha ve a loˍ yawˇ awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve, teˇ nyi k'o yawˇ chi hk'e le hpehꞈ tuˬ chi Yoˇsehꞈ chi yawˇ shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ chi hk'e shiˍ ve htaꞈ mawꞈ k'aw maˇ chehˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh naˉ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ k'oˆ vaiˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw hk'e hpehꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi canˇ leh yawˇ htaꞈ hpehꞈ dawˆ pehˍ te maˇ k'awꞈ hpehꞈ dawˆ pehˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ k'awꞈ hawˉ leh k'ai piˇ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ k'awꞈ hawˉ leh k'ai piˇ leh, shu ceˬ te ve mvuhˇ maˇ heˆ maˇ heˆ shu g'awˬ fawˉ mehˍ htawnˍ hk'aw suh g'awˇ keu g'awˬ te awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ taˆ piˇ leh, Faˍlawˇ jawˇmawˇ hawˉ ve mvuhˇ miˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la Yoˇsehꞈ ce. Oˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ geh laˬ leh, caˇ tuˬ ca lawˬ la ve awˬ leh meuˇ, chi yawˇ caˇ tuˬ lawˬ chehˇ ve chi Yoˇsehꞈ law vaˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ hpeh hawˉ a piˇ ve ngaˬ nyi paˍ law vaˬ tehꞈ awˬ viˉ awˬ nyi shiˍ laˇ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le, kawˆ ve chehˇ maˇ g'a teˇ pawˆ leh, oˇ htaˇ te a piˇ ve te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve a kawˆ jaˇ ve k'o, a loˬ, oˇ htaˇ ngaˬ hui a hpeh tiꞈ piˇ dawˆ kaꞈ dawˆ pehˍ dawˆ pehˍ te ve k'o, leh yaꞈ nyi awˬ hk'e leh yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'e leh yawˇ k'awꞈ ca laˬ ve leh, a loˬ, awˬ pa cawˬ htaˇ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve, awˬ pa maˇ cawˬ laˇ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi Yoˇsehꞈ geh laˬ leh, a loˬ, oˇ htaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˬ, maˇ dawˇ gaˬ ve a pa taw leh nawˬ htaꞈ chi hk'e g'a te laˇ ve, venˇbaˆ chi hpehˇ laˇ mehˍ k'o hk'aˬ hk'e ca lawˬ hkawˉ la ve k'o, Yoˇsehꞈ geh awˬ viˉ paˍ hui chi leh kawˆ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a ve chaw tawˇ yaw ve hk'aˬ hk'e le Yoˇsehꞈ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ, nyi ma hk'aw kaꞈ taˇ keu jaw. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ leh peˬ laˇ pa laˇ-oˬ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ taˇ dawˇ haˍ jaw, venˇbaˆ taˇ taˍ jaw, taˇ dawˇ keu jaw, taˇ tawˇ keu jaw tehꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ chi chi hk'e k'oˆ piˇ ve, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Leh a yiˇ kaꞈ maˇ te-o yawˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ maˇ kaꞈ maˇ fawˉ mehˍ g'aˇ lawꞈ hpehꞈ dawˇ yuˬ teˇ pawˆ leh maˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, deˇ kaꞈ maˇ deˇ-oˬ, yaꞈ kaꞈ maˇ yaꞈ, teˇ kaꞈ maˇ te hk'awꞈ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ yawˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ-a ve chi hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'a leh, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ g'a ve, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ htaꞈ biˇ la tcuh laˇ g'a ve tehꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ chi yawˇ na g'a ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui dawˇ ve, a loˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ chi hk'e te laˇ, nawˬ ve kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve oˇ ve ngaˬ cawˇ caˇ te laˇ, nawˬ ve kanˉ chi ve ngaˬ cawˇ caˇ te laˇ. Yuˬ laˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve le. พระเจ้าต้องการอะไร G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma loˍ ve le nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw. Yoˇsehꞈ ehˉ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te leh, g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ gu piˇ te piˇ leh, awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ hawˉ uˉ peunˍ paˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ la ve htaꞈ, hpehꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha te piˇ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ yawˇ na g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te laˇ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ hk'aw chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve k'o, a shu yawˇ ve yaˇ k'o lehˬ mehˆ le nawˬ ngaˬ hui yaˇ liꞈ henˇ chehˇ ve, ponˬ laˇ ve hkawꞈ nyi awˬ hk'aw mawˇ neuˬ taˆ e tuˬ ve liꞈ henˇ leh, oˇ neꞈ na ve k'oˆ ve hk'e le cawˬ ve le, liꞈ na ve k'o, liꞈ oˇ ve na ve chi awˬ hk'e leh, hk'a dehꞈ na g'a k'o hk'e leh k'awꞈ taˆ e ve, maˇ na g'a k'o yaꞈ e ve k'oˆ ve mehˍ le. Yawˇ oˇ yawˇ hk'e k'oˆ ve k'oˆ leh hk'e k'oˆ ve hk'e chi hk'e tuˬ maˇ shiˍ naˉ. Chi pa taw leh, yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ liꞈ g'a na e ve hkawꞈ nyi kaꞈ awˬ hk'ehꞈ taˆ e tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a law k'o, maˇ hpanˍ sheˍ law k'o, maˇ hpanˍ ve teˇ hk'ehꞈ ce la tuˬ chehˇ tuˬ oˇ hk'e le ve, oˇ hk'e le ve yaꞈ te. Chi pa taw leh k'ai, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma paw neuˬ chehˇ ve paw shawˉ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve, paw hoꞈ chehˇ ve maw neuˬ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve, maw shaˍ chehˇ ve maw shiˍ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve le, maw hoꞈ peuˬ ve maˇ haˉ viˉ leh k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ awˬ hk'aw teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ ngaˬ hui htaꞈ taˆ e g'a tuˬ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve pa haˉ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ gu laˇ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve k'o, Aw, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ chi hk'e cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh chi ve nawˬ ngaˬ chi hk'e te laˇ ve, chi ve nawˬ ngaˬ chi hk'e te laˇ ve, ngaˬ chi ve teˇ maˬ k'awꞈ gaˬ e tuˬ ve, nawˬ ngaˬ chi hk'e te laˇ ve, ngaˬ oˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ na g'a tuˬ loˍ ve. Chi ve ngaˬ hui maˇ maˇ na g'a laˇ k'o, oˉ k'oˍ ciˉ naˍ laˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ bon lawˬ caˍ jaˇ ve kaꞈ maˇ te oˉ k'oˍ k'awꞈ na ve le hk'e awˬ laˬ ve le. A ma pa haˉ chehˇ caꞈ cawˬ nyi G'uiˬsha ngaˬ nawˬ ve bon yehˬ k'ai jaˇ caˍ jaˇ ve kaꞈ maˇ te pa haˉ chi ngaˬ geh k'awꞈ gaˬ laˇ ve hk'e awˬ gaˬ ve. Teˇ ceuˬ ca hpehꞈ laˇ kaꞈ k'o htawˇ G'uiˬsha maˇ te chi hk'e te G'uiˬsha maˇ leh G'uiˬsha maˇ leh G'uiˬsha ve baˆ taˍ ve le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ na g'a ve pa taw, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve. Yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law leh awˬ haiˬ te ve chaw maˇ g'a k'oˆ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha a loˍ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'aꞈ ca leh shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aꞈ ca leh na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma na g'a laˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ htaˇ, hk'a hpehꞈ hk'a te la ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ peˍ laˇ pa laˇ leh daꞈ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui leh ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui te gaˇ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve law k'o leh, awˬ leh meuˇ Moˉseˍ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ dawˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ teˇ g'aˇ vaˇ pehˍ ve chaw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ yawˇ maˇ g'a chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a k'awꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ve a loˍ htaꞈ teh ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ ve a loˍ htaꞈ teh ve law k'o hk'e leh, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ leh ceuˬ leh yaꞈ te gaˇ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, maˇ te laˇ k'o k'awꞈ beuꞈ ve, maˇ te laˇ k'o maˇ k'awꞈ ha lehˬ ve, maˇ te laˇ k'o nyi ma maˇ sha ve, maˇ te laˇ k'o nyi ma k'awꞈ zuhˆ daꞈ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ k'oˆ mehˆ, ngaˬ huiˉ ma ve a loˍ htaꞈ te ve pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ la g'a ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ, Ngaˬ huiˉ ma awˬ to, ngaˬ huiˉ ma awˬ moˍ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, ngaˬ hui htaꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ G'uiˬsha chiˇ taˆ g'a g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui shiˍ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, chi ve ngaˬ hui na g'a la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve law k'o, teˇ ceuˬ le le daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.